uThixo andinike lona uThixo akunike lona ukuba ngale yure bathandwa enkosini ne mna nawe sisondeze imiphefumlo kwesi sidlo uThixo asilungiselele thina siyayazi bathandwa enkosini kwinkolo yethu yobupostile thina siyayazi bathandwa enkosini ukuba uThixo into ayilangazelele kuthi ne imiphefumlo yethu uThixo ulangazelela kule yure into ukuba makudle eyethu imiphefumlo bathandwa enkosini sisidlo ngalentsasa namhlanje angasilungiselelanga zinyama zethu kodwa sisidlo uThixo asilungiselele imiphefumlo yethu nihamba nami bathandwa nihamba nami bathandwa enkosini now kwinkolo yobupostile ke bathandwa xa sijonge inkolo yethu thina abapostile inkolo yabapostile ifaniswa bathandwa enkosini nebhokisi yemetshisi niyabona ibhokisi yemetshisi bathandwa inkolo yobupostile ifaniswa nebhokisi yemetshisi xa ujonge la bhokisi yemetshisi ufumana izinto ezintathu phaya ufumana igobhogobo elibhokisi bathandwa ufumane umcinga akunjalo bathandwa enkosini now phaa kula bhokisi ufumana into ephaa kula bhokisi ekhoyo naphaa emcingeni uyafumana kula bhokisi macala kwindawo phaya ebrown kwindawo ebrown macala lebhokisi nihamba nabathandwa apha emcingeni uyafumana kwigquthu phaa emcingeni elinjani nalo elibrown bathandwa so ibhokisi ingqondo ibhokisi ingqondo bathandwa epostile ibhokisi uba ulapho uThixo wethu alawula khona ebupostileni ulawula engqondweni now ibhokisi ingqondo umcinga bathandwa enkosini lilizwi elilizwi xa lifika engqondweni linyanzeleka ukuba xa lifika engqondweni elilizwi lilayite bathandwa ngoba xa udibana laa nkolo uba laa nto ebrown inkolo ehlele elizwini uba izwi lonke bathandwa eliphumayo lithwele inkolo now xa ujonge laa mcinga unalaa nkolo ephaa phambili eli lizwi linalaa nkolo so le nkolo xa idibana nenye inkolo ehleli engqondweni ebhokisini engqondweni eli lizwi liphuma liza kuwe bathandwa enkosini wena njengohleli apho unenkolo yasepostile unenkolo yokuba ilizwi linguThixo unenkolo yokuba wena ngubheka phabuya unenkolo yokuba ulapha hayi ngokusinda kwenyama kodwa ulapha wena ngosinda kwakho umphefumlo so xa lifike laa lizwi liphethe inkolo lifika apha engqondweni lifike lilayite nihamba nabathandwa so xa zidibana zombini kuyalayita akunjalo bathandwa so apho khona apho kukhanyo akuhlali bumnyama nihamba nabathandwa phakamisani izandla bahamba nami niphakamisele ntoni apho kukho ukhanyo buyabaleka ubumnyama so once kulayite kuwe engqondweni once ilizwi lifike bathandwa enkosini kulayite engqondweni kuwe ubumnyama obulapha kuwe buyabaleka alawule uThixo kuwe njengomphefumlo ngoba siyimiphefumlo kuThixo so inkolo yobupostile ifana nalaa metshisi bathandwa enkosini ndithi kuwe igobhogobo yintoni ndithi igobhogobo yintoni ingqondo ndithi umcinga yintoni lilizwi akunjalo bathandwa ndithi igobhogobo ingqondo apho khona uThixo lawula khona khumbula bazali bam nodade uThixo bazali bam ulwa lonke ixesha kum nawe ulwa umoya kaThixo ulwa nenyama so kukho imfazwe enzekayo kuwe kukho imfazwe enzekayo kum engqondweni ngoba kaloku uThixo uyayifuna le ngqondo yam uba mayisebenze umsebenzi wakhe kwane nongendawo nenyama le yakho iyayifuna le ngqondo uba mayenze ukuthanda kwayo so kukho la kuthwano phakathi komoya kaThixo ohlele engqondweni kwakunye nenyama naye efuna ukulawula lo mphefumlo nihamba nabathandwa now sisize apha ke thina ngosindiso lethu imiphefumlo silapha thina bathandwa enkosini basimve uba uThixo ufuna uba simenzele ntoni na
inkolo ubupostile kwesibini bathandwa enkosini ungayifanisa nebank account okanye ibhanki. Ebhankini xa une account ebhankini bathandwa enkosini uba awufaki imali kula account bathandwa enkosini awunakuhamba ubheke ebhankini uyokuthini uyowudrawa ne ngenxa yokuba uyayazi uba kutheni akho mali and uyayazi uba ukuthini wena awufaki imali. Ihambe la account yakho bathandwa ide ithini ide ivalwe bathandwa enkosini ngoba le account ayisebenzisi. Ihambe ibhanki ithi siyayivala le account yakho ide ibhalele leta ngelixesha ithi mnumzana ubani okanye mama ubani siyayivala le account yakho ngenxa yokuba wena awufaki imali kule account. Now mna umuntu ofaka imali bathandwa enkosini ndiyayazi into yokuba xa ndifake imali ndifake 10 rand ndifake 100 rand ndiyabala ndifake 200 ndifake 300 ndifake 500 ndihamba ngexesha elifanelekileyo ndiyokudrowa imali ndenze le nto ndifuna ukuyenza ngenxa yokuba ndiyayazi uba ikhona imali kwi-akhawunti yam ngenxa yokuba ndiyayifaka imali. Inkolo ubupostile lo hlobo uba bathandwa enkosini uzawuyikhonza ipostile njengecawa awunakwazi udrowa ngoba kaloku umntu wasecaweni bathandwa enkosini ubheka esibiselweni kuphela ngemini yantoni ngemini yecawa. Yena ukonekta nothixo wakhe kuphela ngemini yecawa nangemini ezinkulu ke iimini zorhona iimini zepasika iimini ze-convention imini ezinkulu kulapho khona umuntu wecawa adibana nothixo wakhe uya ngela xesha yena ngoba ungumuntu wecawa. Apostile bathandwa enkosini asongobantu bacawa thina singabakhonzi bakathixo singabakhonzi ngena kuba siyadiphositha kuthixo lonke ixesha ngomvulo sesicaweni kabawo umdikoni ngenxa yokuba siyayazi bathandwa enkosini lixesha lantoni lokukhululwa kwabo bakude kubadinga kathixo. So ngomvulo ndiyayazi uba ndiyokudiphositha ngomvulo nanjengoba eJoni emkhosini wakhe uthixo ngomvulo ndiyayazi uba ndizawunxiba iyunifomu yam ndifake iqhini bathandwa enkosini thatha iyunifomu ndiyothabatha izixhobo zokulwa imfazwe ndibheke kuba umdikoni athi uba umdikoni ke thabatha isibheke sasomkresto mzali wam uhambe ngelizwi ne uhambe uyokulanda abakude kubadinga kakhe uthixo. Akhobise uba umdikoni phaa bathandwa enkosini athi banengcina-ntloko yosindiso esifubeni sakho benengcina-ntloko yobulungisa ubophe ezinyaweni zakho ulungiselwe iindaba ezilungileyo ubhinqe inyaniso ndikunika ikhaka lokholo othi ngalo kwimpilo zonke iintolo zonke iindawo zasemazulwini ndawo. So uyaxhobisa umdikoni ngomvulo ngolwesibini ngenxa yokuba ubulwe imfazwe woyisa emfazweni ngolwesibini bathandwa enkosini uyokudumisa ke ngoku nantoni neminombo yemiphefumlo othe wena nanjengothixo wayisondeza ukuze nayo ibe zindlalifa ebukubukani bakhe uthixo. Ngolwesithathu ngokunjalo ngolwesine ngokunjalo ngolwesihlanu ngokunjalo ngomgqibelo ngokunjalo nangecawa ngokunjalo bathandwa. Zonke ezimbini bathandwa enkosini ndibheka esibiselweni zonke ezimini bathandwa enkosini ndibheka esibiselweni ngesibiselo ngasinye kuthixo ndisondela kulo thixo wam ndifana nantoni nomuntu obheka kwi-akhawuntini yakhe obheka kwa-absa ebheka kwa-absa okuthini bathandwa nihamba nam baphambi sinkaza bahamba nam liphakamisele ntoni bathandwa hamba nam ke bathandwa enkosini. Okwesibini umzekelo kwantoni webhanki akunjalo bathandwa mandiphinde ndithi inkolo ubupostile ifana nebank account yakho uyakudiphozitha uyawutsala uyadephozitha uyatsala uyadephozitha uthini uyadephozitha kunjalo inkolo ubupostile wohlobo. The more ndidephozitha bathandwa enkosini kule bhanki the more ndikwazi ukutsala. So andikwazi bazali bam nodade ndifune ukutsala kodwa kange ndidephozite ndona ndifune into uba uthixo makandisikelele uthixo ndifuna le nto nale thixo ndifuna le ndenze le oku noku kodwa mna andikwazi ukudiphozitha. Awunawuyenza kwibhanki yakho loo nto uyayazi uba awunawufola ka-absa phaya uyazi uba akange ufake imali awunawumosha xesha ngenxa uba uyayazi uba kange ndifake imali andinawukwazi ukutsala. Kunjalo nasebukumkani bakhe uthixo singabasebenzi bakathixo thina bapostile.
So xa ndibheke esimiselweni ndiyokudiphozitha ke bathanda enkosini ndibuye ndizohlala apha namhlanje ngomhla wale nkonzo ndihlale kule ndawo ndizokuthabatha ke ngoku zonke izinto zamaxabiso omphefumlo zikhona izinto endizifunayo uThixo makandenzele zona athi xa ijonga uThixo kwi-account yakho elapha ebukumkanini aqonda tshini ngumkhonzi wam lona bendimbonile ngomvulo bendimbonile nakolosibini wasondela kolosithathu wasondela iripoti kolosini akaphumelelanga ubheke esixekweni ukuba umdikoni iiripoti zakhe zonke zihamba ngendlela efanelekileyo nansi into ayicelayo lo mkhonzi kaThixo ndikhawuleze nanjengoThixo ngenxa yokuba ngumkhonzi wam lo ucelayo ndikhawuleze mna nanjengoThixo ndimenzele bathanda ngenxa yokuba kaloku ungumsebenzi endlini kaThixo. So ndifuna ngasawungena kule nkonzo sazi ke bathanda enkosini into yokuba singobani nathina siyazi le nto sizoyikhonzela kwinkolo obupostile nihamba nabathanda xa siza kuvula bathanda enkosini le ncwadi ke kuthi thina abapostile imena njengantoni nanjengomyolelo. Incwadi yomyolelo ayifundwa incwadi yomyolelo angakangafe lo ebenze umyolelo anjalo nabathanda uqala apha emvelini basijonga emvelini xa wenze umyolelo emvelini ubhalile phaya xa indlu ndini kubani imoto yam ndini kubani ifurniture ndini kubani iaccount yam ndini kubani into ethile ndini kubani ngumyolelo wakho lo ongaziwayo ngabantwana bakho ongaziwayo owaziwa nguwe wedwa nihamba nabathanda izawuthi xa emvelini uphume kubomi bendalo iqala ifamily idibane ibuza uba akho myolelo na oshiweyo ngumama apha ekhaya okanye utata apha ekhaya kuthiwa ewe ukhona umyolelo awushiyile kuthiwa bani kuthiwa ibhanki yakhe inawo yomyolelo kuthiwa ngokuthatha umyolelo wakho bathanda enkosini ufundelwe abantu bakwenu ufundelwe abantwana bakho kuthiwa umama wenu ke ebefuna oku kulandelayo. So umyolelo ufundwa kuphela xa lo ephume kubomi bendalo nihamba nabathanda nakumyolelo wethu ke nakumyolelo bathanda enkosini ngoba kaloku thina savuka nabani savuka nabani noKristu bathanda saqala safa thina bathanda enkosini kwizinto ebesiphila kuzo savuka safundela umyolelo ke ngokuba simele thina ukuze silidle ilifa senze ntoni na. So xa sawungena apha sive uba uThixo ufuna uba senze ntoni na ndifuna uba sonke singene sonke ndifuna uThixo baza bam umoya oyingcwele othe wamamkeliswa ngezandla zobekelo zandla umpostile unyukele phezulu etronini engqondweni ukhwelete kuyo yonke into ephila apha kwengqondweni yeke into yasendlini ngoku nokuba ushiye izitya ungahlambanga ziyeke noba ushiye ungavalanga endlini yeke loo nto noba ushiye kunjani nemva bathanda enkosini yeke ngoku ndifuna ngoku bazali bam nodade singene kule nkonzo siphilile sonke siphume siphilile sokwenza ukuthanda kwakhe uThixo. Ndinamkela kwendana ndinamkela bathanda masenze ukuthandaza